Hello friends rock pulang robzo tono sanja kaham ke tabugang ha ano bad comment khaini rokno thaise thaini kok sanamung sunggo ang saya ni tongmani ni do ke saya ni saya tongmang no tabuk suk jora mane tam hanai comment hamya khaini ni thas thakliya ang puila video khlaipur nisimi video upload khaipur nisimi ano comment hamya khlai phaimanita ke angwan suka kasa kaini video rogo phai haina aboto kaham comment khaine botongnai hamya comment khaine botongnai ke kasa kaini video rogo haino khakai holo khaya pan porong ni jini mane apni ap khaya pan thanga na busukla khaine hine angwan sugota mane wan sugai ang kuno phana borong no kuno phan saya mane busukla comment hamya khlai manai babu no busuk jatile sai manai ba hane wan sugoi je sana sai tong thu hane ang mane kuno reply rokriya ta ignore khai tongo inke abu sata mukha ang mane asuk mane tam hane suru ni simi je video upload khai phaibu ni simi video ri phaibu ni simi tabuk pojonto kaisa video bo comment khlai mane comment tam hane comment khlaina ni mane koroya aborokta kasya jaga phano khaya hne gure jot video no bo mas ma khaine mane comment hamya rota amsake inke ang kasya kok sanamu sungu tam hne ano comment hamya khai sai jaman thut buri sitra kani lasia danung mane bini joto ani video khali hingai kani mang lachia da buri sitra khorang sitra amti khemang phapaya ano comment khai payu engkang sanamu sunggo do nungle anom tike sapai ni le sabo ang sitra phanang khana ang kani phanang khana buri sitra phano khorang sitra phanang khana ni nok ni de ang sawi tong nung dan sani ma toni nung anom tike phai sapai na sakang ni jini nung bisar khai nei di nung sakang aina pa sa hui nai di tarpore nung ano phai bisar khai pai di ano comment hamya khai pai di dunia wo borok nge ase phai ka hangke ke po perfect maya inke ang hungke ang amo haing mani ang sitara no ang to nai thokni saya ang sitara no ang kani no ang kaham ni saya ang nijibo ang namu sungo ingya je ano motai rok tangi rohmani aba haino abon bade ang tai thang maya Nge ningle anam tike samani ning sana sang kicha ko ning sago wansung mane wansung li ada nang bona ngam tike saga angka bo bahima tongno ba angle buino ma heke je kuno kaisa kaham kok sana thangpan sang 10-20 bale ma wansu kaham kok sana thangpan sang wansu ma sing wansu kusi ang sanai ang buino ma heke kuno dino ang ma heke buino hamia comment khaya hamia kok bosaya ang ke bono Ge nengle anam tike sana sakang nang kisa pun wan suwi na yada nang kaisa video kore yakai nang anom tike ye sasapayo ha ang mane siring ke bakana mane methebi tong khang kun saya kaisa kaini video ro ko papai nang comment roi lo nang no mane tam hanai busle ri manai ba hani wan suwi ang kun saya siring ke tong ta hangka hapono nang thas thagli ya kaisa video mane kaisa video kora yakai nang papaya am tike sapayo nge nang sagla busak nai thok sagari ning sagle busak nai thok nang anam tike papai sapai ang mane onik thamsi tung suka haipano ani tam ne an buku no word sekare ang no tam hne ang no sanai ba tam hne ang no bujong nai ang no kutungna bothangia ang no ning ano hamya hne ang no hamya sana bothangia to phono nung borong no kisa sana sakang ti comment khaina sakang kisa lo wan subi sadi nung tini kaham tongo nung khana tam ngi thangno nung kun sai jamano nin kini life on nung tam no nung tini kaham gan nung khana ni motai rok nin bagi tam sei ton khana ga sai jamano nung sai ni ana ble hayada asuk ke baka sitra tangdi srap sani bagi sing jotono e hasaka phayo hamjang mani rina ni nung hamjang ma rima ya hangka borong na tap ta nasle nan bani no adhikar karai asuk da baka sitra asuk da ni asuk baka sitra mani ni ba sitra sai ti sitra double cook sitra blinin ba am suke mane borok no mane
ang kuno sana se ko manli ang onik bukha budu khona kha jo bujo likha du khona ngos nangai ang ignore khakai tongo haipano tamjani tabu hungkang ang bo sak no onik jo isu ka ang siring ke tongo nei neng tebo ano phapai sapayo ang no kuno reply dia ang no kuno neng ano hamia sau ne ang no kuno bad comment khaya nei mane ang no reply dia no nang kuno saya hani neng tebo mane saus baba roi neng ano phapai sapayo heda nin kita mungkin ini tong baneng tini kaham tongo neng kenawa tamong no neng saya zaman ba no kasakawo nai se khukti ta khip dihino nijine sakau no kalayu nijine sago no kalayu buinom tike sana sangang kisalo wan sugi nai di ning bo borok ang bo borok no ni bo khatong an bo khatong ni sagle ni mukhang la nai de nai khaba mukhang hai si ni bo nang nai ni di sak no ai nawo nang ano sitra ang to sayable ang nai to kone ang sitra pa nang khana ang jes pa nang khana nang ano sa sa ya hangke nang skip kai thang ni ta nai dia no nang ano ta nai di bas bak borok ni ase phai ka hangke bakhawa su ke nashlema zolima amo hai ingma saya borok ngi ase pheka hangke bakhawa borok ngkha hangke maya hanjang nai hamjang ma hinjang nai khairok jang nai abo tongna snango nungke borok dang na nung ano samte kai samo hangke nute oino borok mo bada saya tong nai borok ngi ase pheka hangke bakhawa hamjang mani maya khairok ma bebak tong na nango nin bakhaw la ma hisi kare kulo phan kare ni ni je bakhaw phayo nga ma hisi boino comment khayo no je tak nai bo ano bo no ta go matai no ta go ano bo jeng no tak nai joto ni eksi lama bo tung sa si nung keta mo yak yak ka ham ya se phayo ngai nung keta mo thuya da tong nai nu omor jita thang nai nung na mane nung hamru bi thang nai nung at least ano sana ni sak nang ya phano nung ano phapai comment khaina ni sak nang ya phano at least saka tong nai lo kiri di nung saka tong nai lo kiri di at least nung ano sana ni nung sak nang lian nung ano korang sitra budi sitra nung